Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Bapak Guru Wali Kelas Tahfiz Imtinan, yang kami muliakan Ibu Pimpinan TK TPA Imtinan beserta seluruh Dewan Guru yang dapat berhadir pada pagi hari ini, yang kami sayangi seluruh teman-teman santriwati Tahfiz Imtinan, hadirin hadirat para undangan sekalian, semoga kita senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati Isra wal Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul dari guru kita yang mulia Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarganya, kaum kerabat, para sahabat, serta orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin hadirat sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ulun bacakan susunan rangkaian mata acara yang insya Allah akan kita laksanakan pada hari ini, perkenankanlah ulun mewakili kawan-kawan selaku panitia pelaksana ingin menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada bapak-bapak, ibu-ibu guru, para undangan sekalian yang dapat berhadir memenuhi undangan kami. Dan ulun mewakili kawan-kawan panitia pula menyampaikan permohonan ampun dan maaf jika seandainya di dalam acara kita pada hari ini terdapat kekurangan dan kekhilafan, baik yang disengaja ataupun tidak disengaja. Maka sekali lagi kami memohon ampun dan maaf yang sebesar-besarnya. Bapak, Ibu guru, serta teman-teman santriwati sekalian yang berbahagia, acara peringatan Isra wal Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang akan dilaksanakan pada hari ini, hari Senin, tanggal 27 Rajab tahun 1443 Hijriah, berbetulan dengan tanggal 28 Februari tahun 2022. Dengan susunan rangkaian mata acara sebagai berikut. Acara pertama, pembukaan. Acara kedua, ceramah agama mau'izah hasanah. Acara ketiga, tahlil dan doa. Acara keempat, penutup. Marilah kita memasuki acara yang pertama, yaitu pembukaan. Untuk mengambil barokahnya, marilah kita buka acara kita pada hari ini dengan bersama-sama mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan acara kita pada hari ini berjalan dengan lancar. Hadirin hadirat sekalian yang berbahagia, sebelum memasuki acara yang kedua, yaitu ceramah agama, untuk memeriahkan peringatan Isra wal Mi'raj pada tahun ini, marilah kita dengarkan bersama-sama lantunan sebuah lagu yang berisikan sejarah singkat tentang peristiwa Isra wal Mi'raj yang akan dinyanyikan bersama oleh santriwati Tahfiz Imtinan. Dimulai dari hitungan ketiga, 1, 2, 3. Mengenang peristiwa, kita berkumpul bersama. Mengenang peristiwa bersejarah yang terjadi dalam hidup Nabi Muhammad. Peristiwa bersejarah dalam hidup Nabi Muhammad. Khadijah istri Nabi wafat, Abu Thalib pamannya wafat. Nabi kita pun bersedih, duka pembela telah pergi. Dengan Amr Husni tahun itu dinamai. Lalu Allah pun menghibur Nabi dengan Isra wal Mi'raj. Lalu Allah pun menghibur Nabi dengan
Hadirin hadirat sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang sampailah kita kepada acara yang kedua, yaitu ceramah agama mau'izah hasanah sekitar peringatan Isra wal Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Bapak Guru rahmatullah wa alaihi falyatafaddal mashkura. Sebelum kita mulai, ulun ingin mengajak kepada pian-pian bertaan untuk bersama-sama kita pergi berlibur, hati pun senang sambil memakan si kambing gulai. Kepada anak-anak semua haraplah tenang sebelum ceramah kita mulai. Upin Ipin makan sarikaya, beunjur batis di tengah rumah. Jangan bepender, jangan begaya, dengarkan artis mau ceramah. Lagi kah? Tambahi lagi. Anak raja memakai katun, katun dipakai di dalam kemah. Kalau kita terus bepantun, apabila juga mulai ceramah. Awar bepantun terus. Nah hari ini Bapak setumat aja lah, setumat aja. Ada belawas-lawas. Kenapa? Karena tadi kan kita sudah maulidan, kemudian baca hadis Mi'raj, rawi Mi'raj pun sudah dibaca juga. Makanya Bapak hari ini kada belawas-lawas. Nah mungkin ini aja yang dapat Bapak sampaikan. Apa? Belum. Oh belum. Semat benar ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam Bapak doakan mudah-mudahan masuk surga, amin. Yang kada menjawab salam mudah-mudahan kada masuk angin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب السماوات العلى وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على سيدنا محمد حبيبك المصطفى وعلى آله وصحبه الذين هم في محبته كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى. فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وآله. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى أيضا في آية أخرى قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. أما بعد. Yang ulun muliakan serta ulun hormati bapak-bapak, ibu-ibu guru yang dapat berhadir pada pagi hari ini, Bapak Wali Kelas Tahfiz Imtinan, Bapak Guru Salihin, dan guru-guru yang lainnya yang tak dapat ulun sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun kepada beliau-beliau. Masya Allah nih Bapak yang di muka-muka inilah kayak cantik-cantik. Oh ganteng-ganteng, bapaknya ganteng-ganteng lah, gantang-gantang bapaknya. Nah, makanya bapak yang di muka-muka ini kita doakan spesial. Mudah-mudahan beliau-beliau ini panjang umur sampai hari kiamat kurang 3 minggu.
Kemudian yang sama-sama kita hormati, kita muliakan Ibu Pimpinan TKTPA Imtinan, Ibu Hajjah Nur Habasyiyah. Kita doakan juga beliau mudah-mudahan senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah, dipanjangkan umurnya, dimurahkan rezekinya, dimudahkan urusannya dunia dan akhirat. Mudah-mudahan dikabulkan segala hajat-hajat beliau dan hajat-hajat kita sebertaan. Amin ya rabbal. Selanjutnya anak-anakku sekalian, para santriwati tahfiz imtinan yang cantik-cantik, yang cakep-cakep, yang baik-baik, yang Bapak cintai dan Bapak sayangi sekalipun tidak untuk memiliki. Tapi sebungas-bungasnya pian tetap nang paling bungas bini ulun juga. Kena sariknya, gua buan bapal nih. Hadirin hadirat sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita berkumpul bersama memperingati sebuah peristiwa yang sangat besar, peristiwa yang sangat bersejarah yang pernah terjadi di dalam hidup Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu peringatan Isra dan Mi'raj. Yang mana kalau kita bicara tentang Isra dan Mi'raj ini berarti kita bicara tentang masalah iman. Kenapa? Karena Isra Mi'raj adalah sebuah peristiwa besar yang hanya bisa kita terima dengan iman. Otak kita, akal kita terlalu kecil untuk memahami peristiwa sebesar Isra dan Mi'raj. Perjalanan yang sangat jauh namun ditempuh Nabi dalam waktu yang sangat singkat, hanya sepertiga malam. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala menceritakan dan mengabadikan tentang peristiwa Isra dalam Al-Qur'an. Allah taala mulai dengan kalimat subhana. Subhana itu maksudnya maha suci Allah. Maha suci Allah daripada sifat kekurangan, maha suci Allah daripada sifat lemah, maha suci Allah taala dari sifat-sifat yang tidak layak baginya. Yang telah menjalankan allazi asra, Allah yang telah menjalankan bi'abdihi dengan hambanya Nabi kita Nabi Muhammad minal masjidil haram, dari masjidil haram Makkah ilal masjidil aqsa, sampai ke masjidil aqsa di Palestina. Nah, apa tujuan Allah taala? Linuriyahu min ayatina, kata Allah, untuk kami perlihatkan kepada Nabi Muhammad sebagian kecil dari tanda-tanda kebesaran kami, kata Allah. Nah, Allah Ta'ala, jadi Isra Mi'raj itu maunya Allah Ta'ala. Yang memperbuat Isra itu siapa? Allah Ta'ala. Sedangkan Nabi kita cuman sidin dijalankan, yang menjalankan Allah Ta'ala. Kalau Nabi kita nang berjalan seorang mungkin jasidin gak ada kawa. Ya kalah, ada kawa sidin, tapi Allah Ta'ala nang mau, Allah Ta'ala nang menjalankan. Kalau Allah yang mau, jangan hanya Isra Mi'raj, lebih daripada itu. Allah Ta'ala Maha Kuasa. Ya kah? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ya kan? Nah, makanya waktu Nabi menceritakan peristiwa Isra, belum lagi Mi'raj, banyak kafir Quraisy itu nang kada percaya. Ya kan? Kenapa? Karena ini mengukur dengan kekuatan manusia. Ikam jar kafir Quraisy lah lawan Nabi Muhammad nih. Ikam artinya bepadah lah malam tadi tulak ke mana? Ke Masjidil Aqsa mulai Makkah. Bulik pabila malam tadi juga kami aja tulak artinya napa? Berbulan-bulan sampai ke sana. Nah, penang digunakan bahari apa pakai onta? Kenapa jadi bahari pakai onta? Karena kada ada Toyota. Bahari pakai kuda itu paling laju dah, paling kuda. Ya kalau kenapa jadi pakai kuda? Karena bahari kada ada Honda. Nah, ini mau ukur nang kayak itu aja, ya kah? Padahal Isra Mi'raj itu kalau kita mau berpikir dengan akal nang sehat, dengan akal nang waras, awak aja sebenarnya kita pikirkan nyaman aja kita beriman. Contoh kadang ngalih-ngalih, ya kah? Tahu samut lah, tahu samut? Samut tuh banyak lah. Nyamut, ya samut udah bapak tuh sikung aja. Cuma kawannya kada kehitungan. Banyak lah samut, ya kalau samut tuh halus keganal kan? Gajah tau lah, gajah lah. Gajah ganal halus kan. Kenapa bedanya gajah lawan samut? Halus on ganal. Ini betianan kan tahu gitu. Ngapa bedanya samut lawan gajah? Ngapa bedanya? Muhanya lain. Nah, bapak padahakan. Lah. Gajah itu bisa kesemutan. Nah, sedangkan semut kada bisa kegajahan. Nah, itu bedanya lah. Nah, coba semut, hati semut. Lah, hati semut. Misalnya lah, tapi kira kan bujur. Iya kah? Misalnya lah, nah Bapak misalnya lah, tulak nih mulai mata pura lah. Kemana misalnya kayak kandangan lah.
lah nang terjauh sedikit nah ke kandangan ya kalau pakai Honda aja nah yang ada pakai kuda tadi lah. Nah pakai Honda aja ya kah berapa perlu 2,5 jam kalau sampai ke kandangan. Nah ya kah sampai ke kandangan berurusan sejam ya kah bulik pulang bulik 2,5 jam pulang berarti berapa 6 jam ya kalau 6 jam bulik ke kandangan bulik ari aja ya kah. Tapi tanpa bapak sadari sebelum bapak tulak ke kandangan ternyata ada semut. Ada semut napa nah jar napa nih merayap umpat naik ke kantong bapak masuk nah sambil mudak hapi samut ya kan samut masuk ke dalam kantong bapak ya kan sebelum bapak tulak nih sebelum muruk napa nih muruk baju nih sebelum pakai baju nih ada samut sekalinya masuk kada tahunya mah bari bapak kada juga lapang mau WA ulang umpat kada juga masuk bang samut diamnya buding dalam kantong ya kah ada samut sekalinya soalnya samutnya umpat sekalinya umpat bapak tulak sana ya kah sampai sana berurusan sejam sampai sini pulang 6 jam aja sampai mbak itu bapak andak pulang baju bapak ini di mana di gantungannya nih ya kah sekalinya keluar pulang samut nang tadi samut nang umpat tadi ke kandangan ada buat dalam kantong bapak nih ya kah nah samut nih keluar mbak keluar itu tamu kawannya hai guys di samut ya bapaknya samutnya digawol guys nah pamut ya kawannya ya kan hanya samut kan kamu tahu lah ujar samut tadi lawan kawannya nih nyata ya kada tahu kada diberi tahu ya apa ya kan tahu lah ikan nyata ya kada tahu ujar kenapa tadi aku tadi hanya datang di kandangan ya ujar samut nih lah aku hanya datang di kandangan tadi kau pilih kamu tulak pagi tadi maghrib ini bulik dah sudah bulik sudah oh ustaz ngeramput nih ustamu alalak ya kan pasti kawannya kada percaya kenapa karena ia mengukur dengan kekuatan samut padahal samut itu bukan berjalan seorang tapi samut itu di jalan nah umpat di kantong bapak ya kan bapak nang berjalan bapak pakai kendaraan laju pun samut mulai mata pura sampai ke kandangan tuh sampailah 6 jam lah pulang bulik harapan 6 bulan bisa mati tengah lurung kelaparan samut ya kan nah itu Isra Mi'raj itu kayak itu nabi kita tuh dijalankan bukan berjalan seorang Allah Ta'ala yang menjalankan ya kan nah inti daripada Isra Mi'raj itu apa Allah Ta'ala perintahkan Allah Ta'ala wajibkan kepada kita puasa Allah Ta'ala wajibkan kita zakat Allah Ta'ala wajibkan kepada kita haji cukup lewat malaikat Jibril aja yang menyampaikan ya kan malaikat Jibril Allah Ta'ala turunkan wahyu bawa kepada Nabi Muhammad sampaikan Allah Ta'ala mewajibkan puasa zakat haji ya kan tapi kalau Salat ini tidak cukup malaikat Jibril. Rasulullah yang dipanggil langsung ke hadrat Allah Subhanahu wa taala untuk menerima perintah salat. Nah, jadi intinya Isra Mi'raj ini adalah perintah salat. Salat 5 waktu. Tadi sudah kita baca ya kalau yang kisah lagu-lagunya sudah tadi hadisnya sudah juga paham. Ya kan? Itu. Nah, intinya tuh perintah salat dan salat itu adalah tiang agama ya kan salat itu tiang agama ya kanya kita tah bangunan nih lah bangunan rumah kah bangunan apakah cari ipang dalam dunia ini nang ulahan manusia bangunan adakah nang kawa berdiri tegak kuat tanpa ada tiang ada mungkin ya kalau ya ke rumah tah nah pondasinya itu apa bunyal islamu ala khamsin Islam itu dibina atas 5 dasar pondasinya apa 2 kalimat syahadat ya kah tiangnya apa salat as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin tiangnya kemudian dinding-dindingnya apa asyamu junnatun asyam itu adalah junnahnya dinding-dindingnya kemudian ada ventilasinya ada pintunya ada jendelanya nah itu apa zakat itu fungsinya untuk membersihkan ruangan supaya jangan pengap makanya orang kada zakat tuh hartanya itu panas ya. Nah kemudian atapnya pulang apa itu haji saya sempurna sudah cuma nang paling penting setelah pondasi di antara nang 5 itu tiang ya kah ada betawing kawak ada rumah tuh berdiri aja ada batap ya kada apa juga paling tahilam buan bener budit kau aja berdiri tapi mun kada betihang kada mungkin ya kan nah, dan salat itu adalah nantinya napa awal-awal amal yang diperiksa di hari kiamat salat kalau salatnya sempurna salatnya beres maka salatnya itu diterima dan amal yang lain pun menggiring umpat diterima juga sebaliknya kalau salatnya tidak sempurna salatnya ditolak tidak diterima maka amalan apapun yang lain kada bakal diterima semuaan ditolak iya kah nah ini pentingnya apa nih salat adalah nah salat itu penting. Nah, salat itu kenapa kita mengerjakan
berusaha sesempurna mungkin. Ya kah sesempurna mungkin. Kayak apa di antara nang sempurna tuh? Ya mengerjakannya dengan khusyuk, ya kah? Nah, khusyuk tuh. Makanya ujar Allah Taala tadi dalam Al-Qur'an, kenapa Allah Taala mensifatkan orang yang beriman yang bakalan beruntung di akhirat? Kenapa ujar Allah Taala? Qad aflahal mu'minun. Ini cirinya di antaranya lah. Nah, benar-benar beruntung orang yang beriman. Orang beriman mana yang beruntung di akhirat? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yaitu orang yang beriman yang mengerjakan sholat waktu di dunia dalam keadaan khusyuk. Khusyuk sholatnya. Khusyuk itu kayak apa gerang? Nah, khusyuk itu lah anggotanya tenang, hatinya ingat lawan Allah Ta'ala. Itu khusyuk ngarannya. Maksud tenang itu apa? Artinya inyak ada bergerak satu gerak apapun, melainkan gerak itu memang disuruh dalam sembahyang. Menyenang kayak ini sembahyang. Ini nyata kan unsur batal nenek, ada khusyuk ngarannya, ya kan? Nah, artinya inya kada bergerak kecuali memang gerak yang disuruh dalam sembahyang. Kemudian pulang hatinya nih ingat lawan Allah Taala, ya kan? Ingat lawan Allah Taala. Kayak apa yo caranya mengingat Allah Taala dalam sembahyang tuh kayak apa yo? Nah, apa yo nang nyaman yo jalannya yo? Apakah Allah gitu? Nah, ya kan? Ujar guru nang ternyaman tuh mengatakan Allah Taala tuh lewat apa? Tauhidul af'al. Tauhidul af'al. Artinya semuaan apapun yang kita lihat, apapun yang kita dengar, apapun yang kita rasa, itu semuaan ciptaan Allah Taala. Manusia ini yakin jadi kita ini lemah. Kada kau apa manusia nih begarakin kada kawa ini bang kawajar. Batin apa nih? Allah Taala masih betulung. Coba orang garing, orang stroke, hendak aja mangkat tangan tapi Allah Taala kada menulungi lagi. Ada kawa? Ya kah? Jadi kita begarak sekarang kawa kita nggak begarak nih. Ini apa nih? Masih Allah Taala betulung lagi. Jadi Allahu Akbar. Ini kawa mangkat nih apa nih? Siapa yang menolongi? Allah Taala. Nah kayak itu nyaman sedikit ya kah? Nang mengatakan Allah Taala nya nyaman sedikit Pak. Makanya dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa kata Rasulullah? Innal 'abda la yusalli as-salata fala yuktabu lahu minha sudusuha wala 'ushruha wa inna ma yuktabu lil 'abdi min salatihi biqadri ma aqala minha. Apabila seorang hamba kata Rasulullah salat sembahyang inya maka pahalanya itu kada ditulis, persentasinya berapa, 1/6, 1/10 kada ditulis. Nang ditulis napa? Wa inna ma yuktabu lil 'abdi min salatihi biqadri ma aqala minha. Nang ada pahalanya, nang ada tulisannya di sisi Allah Taala berapa qadar ingatnya. Ya kah? 4 rakaat sembahyang, 2 rakaat misalnya ingat, 2 rakaat mah ya Bang, 2 itu pernah ada. Nang ada pahalanya nih, 2 itu aja. Nah ini sedih banget kita nih lah. Uyuh kita minta sembahyang halo kada pahala gara-gara apa? Ada khusyuk tadi. Ada ingat lawan Allah Taala. Berapa? 4 rakaat inya full inya ingat semuaan nih, khusyuk semuaan. Ah, ke 4 rakaatnya ada pahalanya. Mun 1 rakaat aja misalnya ada ya Kak, 3 rakaat kada ingat. Nah, 3 itu lucung. Sah 1 rakaat tuh aja ada pahalanya. Ya kan? Nah, makanya ujar Allah Taala tujuan Allah Taala kita mewajibkan sembahyang kita ini apa garang? Aqimis salata li dzikri. Ya kan? Aqimis salata li dzikri. Dirikanlah salat itu tujuannya li dzikri untuk mengingat aku. Itu tujuannya apa? Tujuannya sembahyang. Cuma ngaran kita nih kurang ilmu, ngaran kita nih orang awam, napa kadang-kadang nang momennya nih, nang tempatnya nih, nang waktunya nih harusnya mengingat Allah Taala ya kita kada ingat juga, mahayabang juga. Sembahyang kita mahayabang juga, apalagi kan sembahyang. Alah, sembahyang ini kemana? Pikiran kemana-mana. Sembahyang nih, pikiran kemana-mana. Tapi itu lebih baik, bukan baik itulah. Nah, pikiran nih, sembahyang nih, pikiran kemana-mana. Itu bukan baik, tapi lebih baik daripada kemana-mana. Tapi kita sembahyang. Alah, sembahyang pikiran kemana-mana, ya mending lah daripada kemana-mana tapi kita sembahyang. Ya kan? Itu. Makanya ujar guru Bahariun ingat. Nah, Pak ujar guru nenek paham lah. Ulun jadi dulu 2-3 kali muliki dulu nah nyer paham ya kah? Ujar guru Bahariun apa? Hakikat Tuhan yang disembah pada waktu kita menyembah, apa yang kita ingat waktu menyembah itulah hakikatnya Tuhan yang disembah. Paham lah? Di hadapan. Sekali lagi nah. Nah, ya kah? Nah, apa tadi? Hakikat Tuhan yang disembah.
pada waktu kita menyembah, apa yang kita ingat waktu kita menyembah, itulah hakikatnya Tuhan yang disembah. Paham ya? Artinya kemana pikiran kita, apa yang kita ingatkan. Kalau kita sembahyang, kita ingat toko, berarti kita menyembah toko ngarannya. Paham lah? Ah iya, apa yang diingatkan itu nang hakikatnya nang disembahnya. Karena Allah Taala menyuruh tadi li zikri, untuk mengingat aku ujar Allah Taala. Ya kah? Nah kayak itu. Bahkan Imam Hasanul Basri dalam kitab Bidayatul Hidayah, Imam Ghazali, napa dia sidin? Kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu fahiya ila al-uqubati asra. Tiap-tiap salat nang napa nih, nang pikiran ni mahayabang, nang kada khusyuk, nang kada ingat dengan Allah Taala, fahiya ila al-uqubati asra. Maka siksanya itu akan disegerakan Allah Taala. Bukan mati, masih di dunia, masih hidup inya napa? Sudah kena siksanya gina. Napa di antara siksanya jar guru? Nah kena mau ungut ya kah? Padahal kada yang dipikirkan juga, kena mau ungut ya kah? Nah, itu di antara siksanya. Ya kah? Nah itu. Nah kemudian di antara kesempurnaan sembahyang itu napa? Ya munyak kawa bagus inilah napa? Sembahyang itu dalam keadaan berjamaah. Dilanggar di masjid atau di rumah, pokoknya berjamaah, ya kah? Kenapa? Jadi kita disuruhkan berjamaah tuh. Nah ujar guru, fadilat sembahyang berjamaah itu banyak benar, dan fadilat yang terbesar dari sembahyang berjamaah itu napa? Pasti diterima. Nah ini pasti diterima. Kalau kita sembahyang sorangan belum tentu lagi diterima. Kalau kita sembahyang berjamaah itu ada jaminan diterima. Kenapa? Kayak bahasa kita tuh orang berjualan tuh beborong. Yalah beborong. Orang nukar misalnya napa ampalam, nukar sebiji, maulah milih nang bapira. Ada mungkin. Maulah milih nang rusak, ada mungkin. Coba sakaranjang, kita buat nang bapira gelaan. Ya kah? Kenapa? Jadi sembahyang berjamaah itu pasti Allah Taala terima. Kenapa? Karena bilanya orang sembahyang berjamaah, maka siapa yang Allah Taala pandang dulu? Hatinya imam. Imam ini Allah Taala pandang. Imam ini khusyuk apa kada? Ingat ke dalam Allah Taala. Kalau imamnya khusyuk, makmumnya sebertaan hayabang. Ada yang ingatnya, ada yang ingat toko, ada yang ingat tapasan, ada yang iwak, ada yang macam-macam yang diingatkannya. Ya kah? Ada yang ingatnya, ada yang khusyuknya makmumnya, tapi imamnya sih khusyuk. Nah, maka jamaah semuanya itu Allah Taala terima dengan berkat ada satu imam nang khusyuk itu. Lamun dipandang Allah Taala pangulang imamnya mahayabang, imamnya mahayal juga. Imam mahayal napa hendak gantikan Presiden Jokowi misal lah mahayal jadi presiden imamnya. Nah Allah Taala pandang pulang sikung makmum nang di belakang nih, ada kan nang khusyuk sikung barang, ya kah? Sekali jadi itu Allah Taala juga dipandang hatinya, ada nang khusyuknya, ya kah? Makmumnya mahayabang, apa imamnya sudahnya mahayabang, jadi hayabangan bertahan sembahyang lah, hayabangan nih. Sekalinya ada nang tadudi datang nih lah, sembahyangnya khusyuk nah, tinggal serakat aja lagi nih Allahu Akbar, sekalinya khusyuk ina. Khusyuk nih nang datang tadudi inilah, maka semuaan semasjidan selanggaran nang hibak banyak orangnya itu Allah Taala terima dengan berkat ada satu orang nang khusyuk tadi. Padahal datang tadudi Allah Taala terima bertaan, ya kah? Mun misalnya bang Allah Taala pandang pulang imamnya mahayabang, makmumnya seikung-ikung ada nang napa, ada nang khusyuknya, ada nang ingatnya. Kayak apa? Tetap Allah Taala terima. Kenapa? Karena Allah memandang inya mau berjamaah. Situ pulang pandangan Allah. Makanya sembahyang berjamaah itu pasti diterima. Ya kah? Sembahyang berjamaah itu pasti diterima. Ada kisah apa? Kisah orang nang sembahyang berjamaah lah. Cuma ada bisa jadi imam, ya kah? Sembahyang berjamaah kan dilanggar misalnya ya kala. Nah, biasa imamnya nih ada imamnya ya kala, imam spesial nih. Ini tebarung imamnya nih bahiraan. Imam nang rajin nih bahiraan orangnya. Ya kah? Ada kau turun. Pas juga napa abut makmum. Datang sikung lah. Napa aja kada kamat jar. Imamnya kada ada jar. Datang pulang sikung, ya kah? Napa kada kamat jar. Imam nang rajin bahiraan. Ya kah? Datang tak kumpul orangnya. Pas basa 10. Ya kah? Tak kumpul basa 10. Ujar nang sikung, ikam jadi imam jar. Ada kawa jar aku kenapa? Anu batukan. Ikam aja jar. Anu kada lancar lagi surahnya. Ikam mayatinya. Aku kada diizin guru lagi jar. Macam-macam alasan. Kada denang bisanya. Ya kah? Kada denang bisanya.
Pas terakhir ada datang siapa? Orang yang datang umroh, hanya datang haji, ya kan? Datang haji inilah, nah, datang haji naik ke langgar nih. Sidin ini padahal kan sudah jadi imam selawasan, ya kan? Cuma nih sidin datang ini apa? Begamis. Nah, besurban pulang habang. Ya kan? Aja ini kan seorang nih ada ini contoh aja. Contoh aja. Datang nih. Nah, aja buahnya nih pas nih. Ini ada lagi ya ini jangan pas jadi imam nih. Apang dari potongan ini meyakinakan sudah begamis besurban pulang habang. Ada mungkin bisa jadi imam nanti jadinya. Ya, naik kayak ke langgar. Haji, Pian, maju. Jadi imam. Oh jangan sidin. Aku udah tahu sidin. Ya kah? Kalau sudah jadi imam seumuran, ada tahu aku. Lah kasih hatinya. Pian aja lagi kada nang diharap lagi. Imam nang rajin mana? Bahiraan. Ya kah? Pian aja lagi hatinya nang diharap. Aku ada aja sidin. Ada suah aku seumuran bisa jadi imam sidin. Ya kah? Nah, di antara nang basa pulungnya ada nang jaga usikong. Maju kada. Kada maju tampar ya kah? Ndang kada hendak ditampar orang. Maju. Bancap maju meluncur ke imaman. Ya kah? Han. Gara-garanya apa? Imam seikungannya. Kada ada nang bisanya nang belakang nih. Ada nang potongan pina meyakinakan cuma ada tahu juga lagi lah. Cuma lawas di Makkah bang ini. Orang haji ya kalau potongan ini meyakinakan. Jadi imam sidin ya kah? Jadi imam. Cuma sidin ini nangaran orang lawas di Makkah lah. Jadi ada apa jurang tuh inguh Makkah nih ada. Apa ngarannya tuh ada bayang-bayangan tuh nah. Kan sembahyang berjamaah terus. Patuh mendengar siapa Syekh Abdurrahman Sudais. Ya kah? Nah, Syekh Abdurrahman Sudais aja nak nurutin yang itu juga sidin. Ya kah? Nah, Pak Imam Sudais itu aja lah. Istau aqimu sufufakum wa'tadilu. Allahu akbar. Kan kayak itu Imam Sudais nih ingat sih nih oke itu caranya jadi imam lah kayak itu caranya ya kah kadang-kadang sawu jadi imam cuma sih dia ini kada ingat istau nah ingat di sawu aja ya kah ingat saunya aja jadi sedin menoleh ke kanan sawu noleh ke kiri sawu nah apa buahnya bercari sawu ini hendak berjual sawu kah imamnya ini apa noleh pulang sawu iya kah sudah hai ya aja buatnya ada bapak mungkin sidin bakas di Makkah gitu biar aja dah gitu kada begaduh lagi ya kah ada begaduh lagi nah lalu mulai apa nih sembahyang ya kah Allahu akbar saligin ada saligin kada ingetan di Makkah salig ada juga langsung Allahu akbar jaga ingatan di Makkah bang ya kah cuma alhamdulillah ingat napa bismillah kan di Makkah kada bismillah ya lah ada itu ingat sih dia napa bismillah lagunya sama langsung Sudais ya kah nangarang lawas di Makkah ya lah Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ya kah? Jadi jarang di belakang nih han bagusnya apa dah kada bisa jadi imam ya kah bagusnya apa dah kada bisa jarang sikong 3 bulan pas saja gantikan imam pembihiraan sekali aja iya kah sekali aja nah cuma sidin sekalipun kayak itu bacaan lah cuma nangarang seumuran kada bisa jadi imam lah jadi imam nih seumuran kada bisa di muka peimaman tuh kipas angin kada ada tapi jubah sidin menggatar ya guyangan jubah padahal kipas angin kada ada orang kada bisa seumuran jadi imam cuma bacaan bagus saja kada menggatar lah han guyang nah sudah hayatnya ada bapak juga kada melihat juga di belakang baca pulang ayat ya kah Bismillahirrahmanirrahim ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
dhalin. Jadi nang di belakang ini separuh mengaminakan, separuh kada. Belima nang mengaminakan, belima parai. Ada mengaminakan. Kenapa? Nang lima mengaminakan nih, abang ujungnya wala dolin. Ya kah? Nang lima nih, kenapa jadi kama? Abang awalnya aroai aja, maka amin lah dia. Hantu gara-gara apa? Gara-gara kada bisa. Makanya berlatih. Apanya tuh perlu berlatih. Napakah orang nang performanya, penampilannya tuh bagus, ya kah pasti kada kurang latihan. Apanya aja anak penampilan nang bagus tuh latihan tuh perlu. Mental tuh perlu, ya kah? Nah itu latihan. Nah itu tadi diantaranya kesempurnaannya sembahyang tadilah. Kalau sholat kita nih lah, mau sembahyang kita nih bujur, sembahyang kita nih bujur, kebanyakannya ini itu diangkat tuh, jangan diangkat di bawah bahasa Arab hadis. Namun sembahyang kita nih bujur lah, napa ujar Al-Quran, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat nang bujur itu akan mencegah orang nang memperbuatnya itu dari pekerjaan nang keji dan mungkar. Kenapa kita masih ketujuan apa? Menggawi nang kada baik, menggawi dosa. Mungkin sholat kita belum bujur. Ya kalau sholat kita ini belum bujur. Kenapa? Tuh dalam sholat tuh banyak mana pelajarannya. Pelajaran dalam sholat tuh banyak. Kalau kita tetamu presiden, tetamu gubernur, cukup hormat gitu. Oh? Kalau lawan Allah Ta'ala, menghadap Allah Ta'ala kada cukup, harus dua-duanya diangkat. Kah? Itu sembahyang kalau kita sembahyang tuh berdiri lurus dari ujung batis sampai ujung kepala, tapi kepala ini bertunduk, artinya mencangang ke bawah. Sunat kita kalau sunat apa mencangangi pesujudan. Nah artinya apa pelajarannya? Kalau kita sudah di atas, ingat-ingat lawan orang yang di bawah. Ingat-ingat lawan orang yang di bawah kalau kita sudah di atas. Itu pelajaran sembahyang kayak itu nah. Ya kah? Banyak pelajaran makanya kalau kita Allahu Akbar artinya nih apa nih? Aku tunduk lawan hukum-hukum Allah Ta'ala. Menyerah kalau nih mun urang nang dasar bujur sembahyangnya sampai ke hati. Itu kada mau lagi yang gawe nang kada baik, ya kah? Urang tuh baik toh, akhlaknya baik toh, kan anaknya tuh baik toh. Ya kah? Nya akhlak nih yaitu Bang sembahyang bujur insyaallah semuaan baik. Kayak kakanakan lah. Kisah pulang lah. Ada kisah lah, kisah Paloi. Tahu lah Paloi. Ya Paloi ngaran orang, ngaran kan anak, ya kah? Cuma nih, nih Pak Asian, ya kah? Pak Asian. Rupanya bujur padahal sembahyangnya nih jadi Pak Asian nih lah. Keluarganya nih ya harmonis lah, harmonis ya kalah. Pak Asian cuma kada tapi pintar. Ya kah? Pak Asian tapi pintar. Nya ada nang itu, orang nih pintar tapi nakal. Ada nang Pak Asian tapi bungul. Ya kah? Jadi hidup ngapa nih di rumah nih bertiga aja, nang laki, nang bini, lawan anak sidin Paloi ngarannya. Ya kah? Cuma nang bertiga nih kenapa nih? Ketujuannya minum susu. Susu nang bakaleng itu Pak. Susu nang enak, susu nang bakaleng itu. Adalah nang ketujuh bener nih. Ketujuh bener. Jadi pas malam itu apa nih? Bemaulitan di rumah si Dinto. Bemaulitan di rumah si Dinto. Lalu ujar nang laki kayak bini nih lah. Kenalah umanya artinya munnya asrakal, munnya marhaban artinya keluarkan susu. Ya kah? Ujar nang laki. Kena bilanya orang asrakal, orang berdirian dah. Kena memaulitan keluarkan susu. Nang bini nih nang ngaran taat bana lon laki tadi lah. Cuma kada tapi pintar. Iya kan? Maksud nang laki itu kan diulahkan nang kayak nang bagelas gitu kan nang pakai apa? Pakai cirat, pakai anu tuh nah. Keluarakan pas orang nang asrakal tuh nang bini kada paham. Jadi pas asrakal orang nang bini. Ya kan? Pak Asian kada pintar. Pak Asian salah paham. Jadi nang laki melihat aduh laki. Salah. Ya kan? Tapi paham. Pasien tapi paham. Besokan hari sudah hai. Biar aja laki dah supan mam tadi apa juga. Orang melihat aja kada mencapai juga penuh jadi. Pas besokan hari soalnya nang bini ini pulang napa? Abut pulang. Napa? Kehilangan kutang. Nang umanya nih umanya Paloi inilah abut napa kehilangan kutang. Kutang sebutingannya bisi.
Ya kah? Siapa artinya yang menyembunyikan kutangku artinya? Aku sebutingannya bisi. Coba taimanan juga pulang, tambal pulang. Hilang pulang. Siapa kan yang menyembunyikan nek? Abut. Ibang setengah harian mulai sungsung nih lah. Uring-uring aja di rumah. Kenapa kehilangan kutang? Jam 11 hari datang Paloi. Nah, Paloi sekolah tadi. Paloinya sekolah SD ya kah? Jam 11 datang Paloi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa mak? Kenapa mamai-mamai napa? Ujar nang Uma, siapa yang menyembunyikan kutangko? Siapa yang menyembunyikan? Aku sebutingannya bisi. Ya kah? Jadi ujar Paloi, ada ya mai kutang pian? Di mana? Di dalam tas ulun. Dalam tas, dibawanya ke sekolahan. Kutang umanya. Ya kak, apa di rumahnya beri supan banan beri kutang, bawa kutang nang buruk nih tuh ke sekolahan apa? Nah ujar Paloi, hari semalam ayo ulun dipadahi guru napa? Isok lah kita bulah kerajinan tangan kesenian bulah napakah ya kah punya kawatu punya bisa tuh bulah nang napa aya teleponan tuh nah bahari adalah nang kaleng susu tuh ditali ya kah halo di sebelah sana nah bapak bisa bolah bareng itu surahkan guru manung itu mengulah itu isokin aja guru bawa wadah susu ujar guru bawa wadah susu pas utang umumnya di bawahnya utang umumnya di bawahnya Han, gara-gara pintar pasien tapi gara-gara pintar. Han? Ya, gara-gara pasien tapi gara-gara pintar. Nah itu. Ya kan? Wadah susu bujur juga bang lah, Paloi ini. Maksud guru tuh nang kaleng susu itu nah ya kalau kaleng susu nang dibuangi susunya dibawa kalengnya ditali gimana? Ini kutang umumnya di bawahnya. Coba anak Paloi ini nih. Ya kah? Ujar guru lah. Napa di antara rukun sembahyang. Rukun sembahyang itu berapa? Rukun sembahyang jadi rukun Islam. Rukun Islam berapa? Sembahyang 6 jadi. Rukun Islam ada berapa? 5 ya lah 5 ada bahari nyanyiannya. Udah kita nih masih nyanyian sini lagi bukan ada lagi lah. Ada lagi. Rukun Islam lah nyanyi nya dan akan pulang yang kurang hafal lah lagunya tuh mirip sama ya kan jadi salah malah gua akan lah rukun Islam yang 5 syahadat sholat puasa hijau kuning kelabu merah muda dan biru siapa tadak sholat dor celaka di akhirat balonku tinggal 4 kau pegang arat-arat anak sasat ya kan nah itu di antara 5 itu nah ujar guru pun bahari belajar 5 rukun Islam 2 buting 2 macam jar guru nang kita disuruh menggawe itu persis seperti gawian Rasulullah napa pertama haji nang kedua sembahyang khudhu anni manasikakum itu haji kalau nya salat napa sallu kama raaitumuni usolli sembahyanglah kalian salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang nah sekarang zaman sekarang mungkinkah kita melihat Rasulullah sembahyang bagaimana? Ada mungkin. Mungkinkah kita melihat sahabat mencontohkan sembahyang? Ada mungkin. Mungkinkah kita melihat Imam Syafi'i mencontohkan sembahyang Rasulullah? Ada mungkin. Kayak apa? Nah, disitulah perannya, jasanya seorang guru. Guru nang melajari, guru nang mencontohkan kayak ini sembahyangnya Rasulullah. Itu jasanya guru. Ya kah? Yang guru ini punya sanad sampai kepada Rasulullah, guru sidin tuh melihat kepada guru sidin kayak apa sembahyangnya Rasulullah. Guru sidin melihat ke guru sidin sampai ke sahabat melihat kepada Nabi. Situ perannya guru, jasanya guru, ya kah? Makanya guru ini ya luar biasa lah. Guru ini luar biasa, ya kah? Mama abah kita telah itu napa tak mengganali awak kita aja ya Allah mengganali awak kita aja memberi makan nih ya Allah mau ongkosi mama abah tapi nang menyuburakan ruh kita siapa guru laulal murabbi ma'araftu rabbi jikalau bukan karena jasa pengajaran bimbingan guru kita kada tahu Allah Ta'ala. Nah, ini guru ini luar biasa. Makanya ya kita jagalah adab-adab dengan guru, adab-adab dengan orang tua, ya kah? Jangan sampai kita menjadi anak yang durhaka kepada orang tua, jangan sampai menjadi murid yang durhaka kepada gurunya. Karena itu berat benar, ya kah? Berat benar.
Nah, pajar inna min ta'zimil ilmi ta'zimus syekhi wal muallim. Setengah daripada membesarkan ilmu yaitu memuliakan, menghormati seorang guru, menghormati seorang yang pernah melajarinya. Ya kah? Itu supaya kita ilmu kita ini berberkat. Berberkat, ya kah? Ilmu kita ini berberkat. Berkat itu apa, gerang? Berkat itu apa, gerang? Nah, ujar Imam Syamsuddin As-Sakhawi, al-muradu bil barakah an-numuwu wa ziyadatu minal khair wal karamah. Itu arti berkah. Kenapa? Berkembang, bertambah-tambah kebaikan, bertambah-tambah kemuliaan. Itu berkah ngarannya. Makanya hidup kita ini kalau hidup anak indah, kenapa ujar wali? Hidup indah bila mencari berkah. Nah, kalau mencari berkah hidup kita indah, insya Allah cukup, ya kah? Itu wali, ucapan wali ben. Nah, ya itu. Ya kah? Berkah itu apa, gerang? Ya tadi bertambah-tambah kebaikan. Nang bahasa sederhananya bahasa berkah itu lebih dari semestinya, itu berkah. Jika orang menuntut ilmu, pahaminya, kawa ta'amalakan, kawa ta'ajarakan, berkah ngarannya. Bangunan, nih bangunan kita nih hanyar 2 tahunan lebih hanyar bulan. Nah, misalnya bangunan ini, nah kita perkirakan berapa tahannya? 10 tahun. Cuma berkat kita jaga, berkat kita rawat lebih daripada 10 tahun, itu berkah ngarannya. Ya kah? Berkah itu lebih dari semestinya, itu berkah ngarannya. Ya kah? Bahkan Abu Ya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, beliau pernah berkata, ujar sidin apa? Sabatul ilmi bil mudzakarah wa barakatuhu bil khidmah wa naf'uhu biridha syekh. Tetapnya ilmu, kuatnya ilmu, berikitnya ilmu itu dengan rancak kita ulang-ulangi, mudzakarah kita mutolaah, rancak kita bulik-buliki, itu ilmu itu akan berikit. Tapi wa barakatuhu bil khidmah, lamun hendak dapat berkat guru, nah apa caranya? Bakhidmat. Artinya bahadam lawan guru, bahadam, namun hendak dapat berkat itu ada khodamnya kita lawan guru, melayani guru itu ada, ya kan? Barangnya jadi apakah? Bapak Ripani ini, masya Allah sidin, ini ketujuh jagakan parkir di mana aja sini ada, bahadam luar biasa, makanya berkah sidin luar biasa, ya kan? Nah, wa naf'uhu bi ridha syekh. Manfaatnya ilmu itu bisa didapat dengan ridhonya guru. Kalau ridho guru itu ridho, senang lawan kita, insya Allah ilmu itu napa? Ilmu itu sikap napa? Sikap berpindah lawan kita, ya kah? Bahkan napa? Kalau guru kita nih lah orangnya alim, apalagi wali, guru kita nih tahu nih guru kita nih orangnya wali, napa? Berusahalah kita selalu supaya kayak apa caranya supaya kita nih napa selalu berada di dalam hati sidin. Kenapa? Karena hatinya orang alim apalagi wali itu senantiasa dinazar Allah Ta'ala dengan pandangan rahmat. Kalaunya kita ada dalam hati sidin, nah buat kita ada karena ujannya tampiasnya kan karena sudah luar biasa. Berkah itu, rahmat Allah Ta'ala itu luar biasa. Ya kah? Nangka itu. Bahkan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, beliau pernah berkata, ujar sidin apa? Seseorang inilah kada boleh mencari muka kepada orang lain. Mencari muka paham lah? Cari muka paham ya? Nah, ada orang yang ketujuan cari muka. Kalau ada orang yang ketujuan cari muka, maka pada akan lawan inya. Maka pinta aja lawan orang yang bermuka dua. Nah, orang ketujuan cari muka tuh minta orang yang bermuka dua ada satu, minta satu mukanya lah. Nah, ujar Sayyidina Ali, manusia nih seseorang nih kada boleh napa mencari muka kepada orang lain, ya kah? Pedagang kada boleh mencari muka kepada langganannya supaya tetap bata tukar kayaknya. Bawahan kada boleh mencari muka kepada atasannya supaya diangkat jabatannya. Tetapi seorang murid itu boleh mencari muka di depan gurunya. Boleh, kata Sayyidina Ali. Kenapa? Karena seorang murid itu dituntut untuk selalu menyenangkan hati gurunya, supaya ilmu-ilmu rahasia guru itu terlimpah kepadanya. Guru tidak akan memberikan ilmu rahasia kepada murid nang kada diketujuinya. Guru hanya memberikan ilmu rahasia kepada murid nang diketujuinya. Maka itu senangkanlah selalu hati guru supaya kita dapat berkahnya. Ya kah? Nang kayak itu. Bahkan di dalam kitab ada jualah kitab itu kitab Al-Fawaidul Mukhtarah Lisaliki Tariqil Akhirah yang diambil dari perkataan Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Di situ ada disebutkan napa adarru syai'in 'alal murid taghayyur qalbi syaikhi 'alaihi. Sesuatu yang bisa terjadi kepada seorang murid. Kita ini bertahan murid, sehebat-hebatnya apa, siapa aja kah guru berceramah kayak apa, tetap sidin itu murid. Artinya kita ini mempunyai guru. Ya kalau ulun ada punya guru, pian ada punya guru, masing-masing kita ada punya guru. Nah,
Bila seorang murid itu ada sesuatu nang paling berbahaya yang bisa terjadi kepada seorang murid. Napa? Taghayyuru qalbi syaikhi. Yaitu berubahnya hati guru, marahnya hati guru, kecewanya guru itu murid. Nah, itu napa ta? Itu berbahaya. Murid itu berbahaya kalau guru ini ada kesal dan ada sarik di hati lawan murid, ya kah? Nah, murid itu jadi rusak, keadaannya itu jadi rusak. Nang kerusakannya itu kada maalang-alang. Walau ijtama'a ba'da islahihi, walau ijtama'a ala islahihi ba'da dzalika masyayikhul masyriq wal maghrib lam yastati'u illa an yarda anhu syaikhuh. Seandainya ulama dari masyrik, wali dari masyrik ke maghrib dikumpulkan dari barat ke timur, guru-guru ini berkumpul bertahan untuk memperbaiki seorang murid yang rusak gara-gara gurunya sarik lawan inya, mereka kada mampu. Kecuali illa ayyarda anhu syaikhuh, kecuali gurunya kembali ridho kepadanya. Ini luar biasa. Ya kah? Makanya hati-hati kita jaga adab kita bujur-bujur. Ya kah? Kawan guru ini, karena guru ini luar biasa namanya jasanya nih. Ya kah? Jangan sampai kita menjadi anak yang durhaka kepada orang tua, terlebih-lebih lagi kepada guru kita. Jangan sampai durhaka kepada orang tua, ya kah? Karena orang tua ini ya bahasa bahar itu ya orang ajar napa Tuhan kita dalam dunia itu orang tua, mama abah kita, ya kah? Bahkan di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ujar Nabi napa? Kullu dzunubi yuakhirullahu ta'ala ma syaa minha. Tiap-tiap dosa apapun itu Allah Ta'ala tunda azabnya di akhirat kita. Siksanya Allah Ta'ala tunda di akhirat. Dosa apa aja? Ya kah? Illa uquqal walidain. Kecuali durhaka terhadap orang tua. Fa inna Allah Ta'ala yu'ajjiluh fil hayatid dunya qabla al-mamat. Maka Allah Ta'ala segerakan siksanya belum lagi inya mati, belum lagi inya masuk kubur, di dunia sudah merasa. Ini hati-hati kita lawan orang tua, hati-hati. Bilanya durhaka lawan orang tua belum mati di dunia tah, ya kan? Sudah kena toh. Lamunnya pernah kita meneteskan air mata orang tua gara-gara tingkah laku kita, gara-gara ucapan kita, menitik napa nih banyu mata kuitan nih menetes, maka jaga pada suatu saat sebelum mati, jaga kita akan berenang di dalam air mata penderitaan sebagaimana kita meneteskan air matanya dulu. Hati-hati lawan kuitan, apalagi lawan guru, ya kah? Makanya Imam Abu Sahal As-Su'luki dalam kitab yang sama sidin mengucapkan di sini apa? Uququl walidain tamhuhu taubah. Durhaka terhadap orang tua itu dosanya bisa dihapus dengan bertaubat. Durhaka lawan orang tua nih, orang tua meninggal sudah bertaubat kita, dosanya dihapus Allah Ta'ala, mintakan ampun hadiahi sidin apa? Bacaan pahala apakah menyumbang ke masjid, hadiahnya Pak dinyatakan pahalanya gasan sidin, mungkin diampuni, ya kah? Dosa durhaka kepada orang tua itu bisa dihapus dengan bertaubat. Tapi wa uququl ustadzin la yanhuhu syai'un albattata. Durhaka terhadap guru itu tidak ada satu apapun yang bisa menghapusnya sama sekali. Ada dalam kawanya. Nah, ini hati-hati nih lah. Kita masing-masing punya guru, ya kah? Yang ukuran kayak kita nih jadi guru lah. Kita nih jangan jadi guru, jadi murid kan belum tentu bujur lagi. Apalagi jadi guru, jauh benar. Masing-masing kita ada punya kewajiban terhadap guru orang yang mengajari kita. Nangka itu caranya, ya kah? Makanya bagus-bagus akhlak, ya kah? Lawan orang tua kita, lawan guru kita, ya kah? Itu akhlaknya salaf itu luar biasa. Akhlaknya salaf itu luar biasa. Min akhlaqi salaf napa? Husnu adabihim ma'as saghir fadlan 'anil kabir. Ulama salaf itu dahulu napa? Akhlak sidin itu luar biasa. Bagus akhlak sidin lawan kakanakan, orang yang lebih muda daripada sidin, apalagi orang yang tua pada inya. Ya kah? Itu ulama salaf tuh kayak itu. Wa 'anil ba'id fadlan 'anil wa 'anil qarib, wa 'anil ba'id fadlan 'anil qarib. Lawan orang nang jauh bagus akhlak sidin, apalagi lawan orang dekat. Wa 'anil jahil fadlan 'anil alim. Lawan orang jahil sidin ba akhlak, apalagi orangnya alim. Nang berhadapan lawan kita nih, di hadapan kita nih orangnya alim, apalagi itu napa? Ulama salaf tuh kayak itu akhlak sidin. Wa ajma'u ala anna 'uluwad darajat innama yakunu bi ziyadatil adab. Mereka sepakat ulama salaf itu bahwasanya derajat yang tinggi itu bisa diperoleh, bisa didapatkan dengan adab yang luar biasa. Adab yang luar biasa. Iya kah? Adab itu apa, Gerang?
Karena adab itu apa? Garang? Wal aslu fil adab syuhudun naqsi fi anfusihim wal kamali fi ghairihim. Itu adab ngaranya. Merasakan apa juga tuh? Merasakan melihati kekurangan, ya kah? Merasakan kekurangan yang ada pada dirinya dan memandang orang lain sempurna. Itu adab. Itu ngaranya adab. Kada begaduh orangnya nih miskin kapadainya, ya kah? Muda kah daripadanya, jahil kah orangnya, kada begaduh perasaannya kah itu adab ngaranya. Ya kah aku nih banyak kurangnya, orang sempurna, itu adab. Kah itu. Nyak itu pandangan kita nyaman kita dan apa memuliakan orang, ya kah? Kah itu. Nah makanya kita kadang-kadang rajin baca manaqib ya, baca manaqib nih. Napa? Supaya kita tahu perjalanan hidup sidin, akhlak sidin kayak apa, guru kita kayak apa, akhlak sidin nangka itu. Supaya napa? Timbul bahkan bertambah-tambah kecintaan kita kepada guru-guru kita, apalagi guru kita nang wali, ya kah? Nang kita hawali sekarang, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Hampir sebulanan kalau pian lihat siang malam ya, kalau di YouTube terbuka aja ada terus tak, ya kah? Peringatan Isra Mi'raj sekaligus haul guru yang ke-17. Siang malam ada terus, dan kiranya itu kada berlebihan kalau orang tahu pangkat dan kemuliaan guru kita. Apa? Di antaranya Habib Umar, ya kah? Habib Umar nih wali masyhur. Seluruh dunia mengenal Sidin Habib Umar bin Hafiz di Hadramaut, ya kah? Yang mana guru sekumpul pernah berucap dahulu jar Sidin, barang siapa yang mengaji lawan Habib Umar, mengaji belajar dengan Habib Umar istiqomah beradab. Napa? Ada belawas-lawas 4 tahun aja ujar guru sekumpul nih. 4 tahun aja mengaji lawan Habib Umar, maka semuaan murid Sidin tuh diberi Allah Ta'ala ilmu laduni. Napa? Artinya orangnya jadi alim, abid, amil, kemudian ada punya khususiyat. 4 tahun di Sidin mun kawa mengaji lawan Habib Umar. Habib Umar ini Sidin kepander. Napa? Semasa hidupnya Syekh Zaini, kata Habib Umar. Napa? Yang memegang pangkat wali kutub di dunia ini dua orang. Pertama Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Sagaf di Jeddah. Nang kedua Syekh Zaini bin Abdul Ghani di Matapura. Itu nang megang wali kutub ujar Habib Umar. Ya kah? Bahkan kata Habib Umar, aku dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa taala tiap malam Senin, aku mendengar di arasy itu bergemuruh. Kenapa? Karena lantunan syair maulid yang dibacakan oleh guru sekumpul di langgar sekumpul sini. Sampai ke arasy itu aja aku mendengar gemuruhnya. Padahal Habib Umar itu rasanya kada pernah Sidin berjumpa, bertamu waktu hidup ya lah, dan guru kada pernah lah. Sudah Sidin meninggal hanya Sidin ziarah ke sini. Kada pernah tamu Sidin. Cuma nangar wali ini connect aja. Wali ini kita perlu sama WA apa ada pakai telepati aja, ya kah? Makanya la ya'riful wali illal wali. Tidak ada yang bisa mengenal wali itu kecuali wali juga. Ulun tahu Sidin wali, ya kah? Habib Umar nih wali, ulun yakin guru sekumpul itu wali, ya kah? Ulun tahu kenapa? Karena ulun wali juga. Wali kelas di sini. Dan pian pun yakin ulun nih wali karena pian wali murid, wali santri. Ya kalah? Tuh ujar Habib Umar kayak itu. Bahkan kata Habib Umar, waktu wafatnya Syekh Zaini 10 Agustus 2005, aku lihat kata Habib Umar, langit itu terbelah dan malaikat semuanya turunan untuk napa menjumpai Syekh Zaini. Tahun 2005 waktu Sidin wafat tuh. Sidin aku melihat Habib Umar nih wali orangnya. Bahkan waktu Sidin sudah wafat kata Habib Umar, rancak aku melihat napa Syekh Zaini guru sekumpul ini ada di mana? Di Zambal. Lain Sambal. Zambal itu pemakaman kuburan wali di Hadramaut sana. Kan ada di Sidin. Ya kah sudah Sidin wafat nih. Napa? Sidin beelang kesandaran wali-wali di sana. Nang kayak itu. Ya kah? Bahkan Habib Anis, Sahibul Maulid nih. Habib Ali kalau pengarang Habib Maulid Habsyi ini pengarangnya Habib Ali. Habib Ali ini ada punya cucu Habib Anis ngarannya yang ada di Solo. Habib Anis di Solo, ya lah. Nah, meninggal juga sudah Sidin lah Habib Anis nih. Ujar Habib Anis, pernah aku suatu ketika beelang ke wadah Habib Abdul Qadir bin Ahmad di Jeddah yang wali kutub tadi. Ya kah? Aku beelang ke sana. Lalu Habib Abdul Qadir nih berucap Sidin. Napa ujar Habib Abdul Qadir nih? Semua wali yang ada di dunia ini berada di bawah telapak kakiku, kata Habib Abdul Qadir, Sidin wali kutub. Ya kah? Semua wali yang ada di dunia ini berada di bawah telapak kakiku dan berada di dalam kerajaan. Ujar Habib Abdul Qadir, Jeddah. Ya kah? Lalu Habib Anis nih, Sidin ada beelang, betakon Sidin. Beb, betakon apa aja Sidin? Kalaunya Syekh Zaini bang, guru sekumpul bang, bahasa kita di mana Sidin? Apakah di bawah telapak kaki pian juga? Apakah di dalam kerajaan pian juga? Ujar Habib Abdul Qadir, kadeda dalam kerajaanku.
2 kali Habib Anis menakut-nakan Habib Syekh Zaini Bang Bib. Kadada aja. Kadada dalam kerajaan. Ya kah? 3 kali Sidin menakuni Syekh Zaini Bang Bib. Diam Sidin. Ada aja Sidin. Ya kah? Ada, tapi beliau mempunyai kerajaan sendiri. Kerajaan tersendiri lengkap dengan bawahannya. Yang langsung yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas bimbingan Syekh Samman Al-Madani, Syekh Arsyad Al-Banjari. Ada bisi kerajaan seorang Sidin, kan sama-sama wali kutub Sidin. Iya kah? Sama-sama wali kutub. Bahkan Habib Umar dibukakan hijab biar Habib Umar, aku melihat Syekh Zaini itu berada di sebuah istana yang sangat megah. Istana itu bertingkat, kebun-kebunnya bagus-bagus dan di dalamnya itu penuh dengan murid-murid Syekh Zaini. Ujar Habib Umar. Kalau orang tahun kayak itu ada berlebihan rasanya. Syukur, makanya dalam manaqib itu sebesar-besar nikmat Allah Ta'ala atas ahli Banjar bahwa diadakannya seorang alim ulama yang menghimpunkan ilmu zahir ilmu batin, yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Ratusan tahun kita menghadang wali kutub nih, belum tentu andaknya di sini, bisa di lain, ini di Matapura. Wajar aja kalau haulan Sidin, orangnya kayak apa? Memang pantas Sidin yang kayak itu. Ya kah? Memang pantas nang kayak itu supaya timbul kecintaan kita kepada para ulama, para wali. Iya kah? Nah, kita harap kalau kita mengharap ibadah kita ini jauh benar. Kadang kita mengharap apa? Mengharap berkat Sidin, mengharap apa? Dengan berkat kita cinta kepada beliau, mudah-mudahan apa? Yang kita kerjakan ini, nah ini sebagai walaupun tidak seberapa, tapi mudah-mudahan termasuk bukti cinta kita kepada aulia. Iya kah? Karena mudah-mudahan cinta itulah yang akan menyelamatkan kita di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat. Iya kah? Lebih-lebih lagi di akhirat. Karena kita nih hidup di dunia kada lawas ya Allah. Ceramah nih lawas apa bin Juna. Hidup di dunia kada lawas. Orang hidup pasti mati. Ya Allah, bapak mati itu insya Allah kada. Mati itu pasti. Insya Allah kita mati. Ada, serba pasti. Orang hidup pasti mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa, tiap-tiap yang bernapas, tiap-tiap yang mempunyai ruh itu pasti mati. Mati itu pasti. Ya kah? Nah, karena mati itu pasti. Orang hidup pasti mati. Ya kah? Kadang insya Allah apa ada? Orang hidup pasti mati. Berani hidup, berani mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati aja. Allah, orang hidup pasti mati. Bertahan mati kita. Ya kah? Makanya kenapa kita inilah di dalam dunia ini nah. Ya berpikir-pikir aja kita ya kalau pikir-pikir jangan yang sisa nang hidup nang ada nih lagi. Ya kah, mudah-mudahan Allah Taala beri taufik hidayah kita. Ya kah? Supaya kawan mempergunakan apa nang semanfaat mungkin. Ya kalau ada sebuah ungkapan ini sedikit lagi lah. Ada sebuah ungkapan yang bagus apa nih? Kita jadikan renungan untuk menata dan meniti kehidupan kita ke depan. Nah, apa ungkapan yang mengatakan katanya berpikirlah di waktu pagi, bekerjalah di waktu siang, makanlah di waktu sore dan tidurlah di waktu malam. Maksudnya apa? Berpikir di waktu pagi artinya di kala muda, masa muda ini belajar dengan sungguh-sungguh. Nah, itu berpikirnya adanya. Berpikir di waktu pagi maksudnya waktu muda nih gunakan waktu ini untuk menuntut ilmu, untuk mengaji, untuk belajar bujur-bujur serius. Iya kah? Bekerjalah di waktu siang maksudnya amalkan ilmu tadi dikala sudah dewasa. Makanlah di waktu sore artinya petik hasil daripada ilmu yang diamalkan tadi di waktu sudah tuha. Sudah tuha tuh mengetek kayak lagi. Ya sudah napa be ilmu amal pulang inya Tuhannya insyaallah nyaman. Ya kah? Tidurlah di waktu malam supaya napa nih mati kita dalam keadaan tenang, meninggalkan dunia dalam keadaan tenang. Kalau kita kada berpikir di waktu pagi, kita tidak akan bisa bekerja di waktu siang. Kalau kita siang kada bekerja, sore makan apa? Mun sore kada makan, alamat malam pacang ada kawa guring. Kenapa? Gagokokan pagut nih gagokokan. Ya kah? Artinya apa? Kalau kita nih masa muda nih santai-santai aja. Kanak-kanak nih lah, kanak-kanak nih sekolah nih santai benar. Ya kah? Sambil berami-ramian, sesambilan. Sekolah tuh jangan sesambilan, tambahi satu lagi di 10. Jangan sesambilan, tambahi satu lagi 10. Artinya bujur-bujur sekolah. Ya kah? Kena munnya nanti menyesal kena ya kah? Menyesal. Namunnya lagi anom nih ketujuh beramian ya kah? Maka kena dikala dewasanya ia akan menghadapi persoalan hidup di dunia ini dalam keadaan bingung. Dalamnya menghadapi kehidupan dunia dalam keadaan bingung, alamat masa tua akan terlunta-lunta. Kalau masa tua terlunta-lunta, maka mati kada akan kawa tenang. Ya kah? Nah itu makanya gunakanlah waktu bujur-bujur.
Ini karena nih, terutama nang sekolah nih lah, sekolah nih, bujur-bujur sekolah, ya kah? Jangan nang sesambilan, jangan ketujuh bareng-ramian, kena aja dulu nang kesebab kenalan nang lakian, kita dusah dulu, ya kah? Mun hendak bujur-bujur, sekolah nih, jangan ketujuh mengesah-ngesahkan, kena duduk kena lawan kawan ngesahkan lakian. Jangan ketujuh mengesahkan lelakian, jangan bakanalan, apalagi bepatuhan non lelakian kedusah dulu, apalagi chattingan, apalagi sampai teleponan, apalagi berjanjian, apalagi nauzubillah sampai ketemuan. Akhirnya napa? Terjadilah sesuatu yang diinginkan. Napa? Kawin. Gara-gara yang tadi tak kawin, dikiranya nyaman sama kawin itu. Dikiranya nyaman sama kawin tuh. Kawin, nah pemadahkan bujur-bujur lah. Kawin itu nyamannya 5% aja. Ya kah? Kawin itu nyamannya 5% aja, sisanya bang nyaman benar. Makanya rata-rata orang nang kawin tuh pasti menyesal. Kenapa? Kelambatan. Makanya tahu nyaman jual beda abah aja. Ya kah? Janganlah kedusah. Kedusah. Jodoh itu sudah Allah Ta'ala atur. Ya Allah, jodoh itu sudah Allah Ta'ala atur. Napa? Kada kawa kita bakal hendak, lamun sudah sampai kada kawa kita tolak. Itu jodoh. Ya Allah, kita kada kawa bakal hendak tapi maunya sampai kada kawa kita tolak. Terkadang jodoh itu sama seperti makanan sehat. Jodoh itu sama seperti makanan sehat. Kenapa? Yang sering ditolak orang dengan alasan selera. Itu jodoh. Padahal sehat nih, jangan dimakan. Cuma kada selera. Ya Allah. Makanya ulun dipadahi urang lah, dipadahi urang. Cuma asa kada masuk di akal dulu nih jadi unger pakai ya. Tapi bujur pian, bujur. Pada sini tuh bujur, jadi apa? Mun hendak milih jodoh, milih laki kah, milih bini kah sama. Mun hendak awet, hendak ada, hendak awet. Ya kalau orang kawin tuh sekali hendak awet seumuran. Mun hendak awet tuh apa caranya? Jangan memilih nang bungas. Laki jangan milih nang bungas, bini jangan milih nang bungas. Kenapa? Mun milih nang bungas, inya waktu anu menjadi bungas sudah tua, kada bungas lagi berubah inya. Coba kita milih nang jelek, sampai ke tuanya jelek, kada berubah. Kada berubah. Bujur kada? Bujur cuma kada. Ulun jangan makai ini. Bujur kalah, nang bungas tuh lagi anu menjadi tua kini kada bungas lagi. Coba pian nang kada bungas sampai ke tua kada bungas. Hancurnya ya lagi sudah kada bungas sudah ulu. Maka itu percayalah, yakinlah bahwa semua akan indah pada waktunya. Itu jaga bujur-bujur. Maka semua akan indah pada waktunya. Aku tidak mencari engkau, engkau tidak mencari aku, tapi Allah yang mempertemukan kita. So sweet. Nah ulun bahari gitu, oh takunya. Ya? Ada orangnya. Menagi bapak. Kapan nih udah percaya biar? Kayak itu nangaran cinta sejati ya kalau. Cinta sejati itu apa garang? Nangaran cinta sejati itu ketika engkau memiliki 1000 alasan untuk meninggalkan tapi kau tetap bertahan. Itu nangaran cinta sejati. Ya kan? Tapi pianlah nangaran babinian ini sudah. Kenapa garang? Kenapa garang? Nya gara-garanya nih bakanalan bedahulu, kepatuhan bedahulu lan lakian. Akhirnya napa? Babinian nih, binian ini napa? Cinta mati. Cinta mati lan lakian. Oh binian ini sudah cinta nang mati itu ngeri pian. Ya kah? Ngeri. Ujar nang biniannya. Napa? Kak artinya ulun akan setia menunggu pian. Jangankan artinya anak bangsawan, jangankan anak Pangeran Salman, pangeran dari kayangan, artinya berdatang lawan ulun, bersujud simpuh di kaki ulun, hendak melamar ulun ya tahun tulak ulun tetap setia menunggu pian sampai pian tamat sekolah. Ujar nang biniannya, ya kah? Sampai tamat sekolah. Jadi ujar nang lakiannya, wahai adinda, janganlah engkau buang-buang waktumu hanya untuk menunggu ketidakpastianku. Aku doakan ikam ujar nang lakiannya. Napa? Mudah-mudahan ikam dapat jodoh nang terbaik. Ujar nang lakiannya. Ujar nang biniannya pulang. Mun pian berdoa gitu, ulun berdoa juga. Napa? Mudah-mudahan jodoh terbaik ulun adalah pian. Udah mau kalah. Biniannya udah mau kalah. Ngeri biniannya nih. Iya kah? Ujar nang lakiannya pulang. Wahai adinda, jangan engkau halangi doaku dengan doamu.
jangan binannya pulang maaf kai ulun kada bermasuk mahalangi doa pian dan doa ulun, tapi biarkanlah doa ulun dan doa pian bertarung di langit dan biarlah Allah yang memilih siapa pemenangnya. Ngari begini nih ngari. Ngari. Jika jodohmu bukanlah nama yang sering kau sebut di dalam doamu, maka mungkin namamu lah yang sering ia sebut di dalam doanya. Makanya ulun ingat pada guru dulu lah, di guru lah, pender guru tuh kayak itu dulu. Madahi kami waktu sekolah, Jarsidin. Apabila kanak-kanak di sekolah apalagi menghafal Quran, sudah terpikir ada hendak kawin, itu ciri apa? Pacang ampih gitu ke sekolah. Dan masa depannya akan rusak. Ini ujar guru ulun. Itu, Sidin, ya kah? Jarsidin, di hati tenang kawin-kawin mengarasi sekolah, maulah pintar bujur Jarsidin. Ini pender guru, bukan pender ulun. Nyampaikan pender guru, maka itu terakhir ulun berpesan lah kepada para penuntut ilmu, terutama kepada santriwati tahfiz di sini. Lamun ikam hendak bujur sekolah, hendak berhasil dalam belajar, jangan sekali-kali menengok ke jendela asmara. Menengok pun jangan, apakah lagi sampai masuk ke dalam pintunya. Kenapa? Karena di dalamnya ada samudra cinta yang akan membuatmu terlena, berenang di sela-sela ombak besar yang berbahaya, yang pada akhirnya menenggelamkanmu di lautan asmara. Dan apabila kamu sudah tenggelam di lautan asmara, ingatlah, walaupun kau berhasil satu langkah dalam belajar, tapi kau akan gagal 10 langkah dalam, sekalipun engkau berhasil satu langkah dalam bercinta, maka engkau akan gagal 10 langkah dalam belajar. Aku sudah maksudnya mau apa? Ada bagus sama endingnya lah, endingnya ada bagus, kita ulang kan? Susah gitu, susah. Ulang. Oh ulang. Hui. Ini kena diedit inilah yang tadi salah tadi dipotong. Mulai mana? Anjir ini cara mandi usul-usulan bahasa lah. Supaya puas lah. Ini pesan-pesan Bapak lah. Action. Nah, oleh karena itu Bapak berpesan terutama kepada santriwati tahfiz imtinan di sini. Lah, apabila ikam hendak bujur sekolah, hendak berhasil dalam menuntut ilmu, maka jangan sekali-kali menengok ke jendela asmara. Menengok pun jangan, apalagi sampai masuk ke dalam pintunya. Kenapa? Karena di dalamnya ada samudra cinta yang akan membuatmu terlena, berenang di sela-sela ombak besar yang berbahaya, yang pada akhirnya akan menenggelamkanmu di lautan asmara. Dan apabila engkau sudah tenggelam di lautan asmara, maka ingatlah, walaupun kau menang satu langkah dalam bercinta, tetapi kau akan gagal 10 langkah dalam belajar. Waspadalah. Subhanahu wa ta'ala alam. Hadirin hadirat sepiring secirat sekalian yang berbahagia. Nah mungkin ini saja yang dapat saya sampaikan. Kepanjangan minta ampun, minta maaf lah. Terima kasih banyak atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan sedikit banyaknya ada barokah dan manfaatnya, terutama kepada diri ulun pribadi dan kepada sempian-sempian berataan. Mudah-mudahan dengan berkat kita memperingati Isra Mi'raj, dengan berkat kita menghauli guru kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa kesalahan mama abah kita, dosa kesalahan guru-guru kita. Mudah-mudahan Allah taala panjang umur kita di dalam taat ibadat sehat afiat. Mudah-mudahan Allah taala memudahkan rezeki kita, memudahkan segala urusan kita dan mengabulkan segala hajat-hajat kita dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan perkumpulan kita saat ini menjadi perkumpulan yang senantiasa dirahmati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkumpul kita di tempat ini, berkumpul kita dalam dunia, mudah-mudahan berkumpul pula kita nantinya di akhirat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersama para aulia dan bersama guru-guru kita di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah taala selamatkan kita dunia sampai akhirat masuk surga bighairi hisab. Ala hadhihi niyat wa ala kulli man wa bi salafus salih ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Mungkin ini yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi sebelum ulun mengakhiri, maka ulun sekali lagi hendak mengajak kawan pian untuk bersama-sama kita pergi ke pasar membeli katun. Penjualnya ramah dan juga santun. Karena di awal tadi kita berpantun, maka kita tutup juga dengan pantun. Panas nih lah. Pantunnya lah. TK Imtinan kita punya nama sekolah. Terasa sejuk andai ada AC. Ini pantun. Coba ulangi. Ya jaga di pantun nih. TK Imtinan kita punya nama sekolah.
Pulang-pulang. TK Imtinan kita punya nama sekolah, terasa sejuk andai ada AC. Minta maaf, minta ampun banyak kata ulun salah, atas segala perhatiannya ulun ucapkan thank you dan terima kasih. Terakhir permintaan ulun, kalau pian hendak memetik pepaya, tolong ambilkan ulun satu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi ceramah agama mau'izah hasanah sekitar peringatan Isra wal Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita semua dapat mengambil intisari dari apa yang beliau sampaikan buat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan kepada beliau kami ucapkan terima kasih. Selanjutnya acara yang ketiga yaitu tahlil dan doa, yang mana pahalanya kita hadiahkan kepada keluarga kita dan guru-guru yang telah mendahului kita, bil khusus untuk sahibul haul, guru kita yang mulia Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Untuk memimpin pembacaan tahlil dan doa ini, kami mintakan kepada Bapak Sholihin, kepada beliau dipersilahkan. وقد لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل عليه سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رسول الله صلى الله عليه وسلم الشيخنا ومزن عبد الله عبد الله الشمر الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wal walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimatil ahya'i minhum wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taba thawba ma qara'na wa sallallahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma sabbahna wa ma fa'alna min anwa'il khairat fi hadhal majlisil mubarak. هدية واصلة رحمة منك نازلة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهد إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وإلى الكل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية والمحققين وأولياء الكون أجمعين وثواب مثل ذلك إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا وأصولهم وفروعهم ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإلى أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روحهم محمد بن علي بعلو وإلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين وإلى روح محمد شيخنا ومربينا الشيخ محمد زيني بن عبد الله إلى روح عبد الرحمن محمد زيني وإلى روح رؤوس أشهد وإلى الغربة أوصل اللهم ثوابك منا إليهم اللهم اجعلهم فداء لهم من النار وإتقا لهم من النار وسترا لهم من النار وفكاكا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل الرحمة والنعمة والشفاعة والمغفرة على جميع أهل القرن المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في رجب والشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب والشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب والشعبان وبلغنا رمضان اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا مع الراحة في قلوبنا وأبداننا وقض حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Dengan berakhirnya pembacaan tahlil dan doa tadi, maka berakhir pula lah seluruh rangkaian mata acara yang kita laksanakan pada hari ini. Sekarang sampailah kita di penghujung acara, yaitu penutup. Marilah kita tutup acara kita pada hari ini dengan bersama-sama mengucapkan hamdalah. Ulun atas nama pembawa acara memohon maaf jika terdapat kesalahan dan kekhilafan. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Wal 'afwa minkum. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.